Win daaih hnangv laanh nyei mienh daaih zueiz aqv. Mia ơi, Mia. Và một lần nữa, ban tổ chức tiếp tục kính mời toàn thể quý khách quý gần xa, còn chúng ta phần chân và phần chân và nhân viên giải quyết trở về huân chương cưới của gia đình nhà trai. Để một lần nữa, vâng, được chiếu mời. Vâng, đảm bảo đúng thời gian của hai bên gia đình đã được, vâng, để đảm bảo thời gian hơn. Vâng, bên tổ chức chúng ta đã để, vâng, mừng đến, vâng, kính mời đến toàn thể quý khách quý gần xa tới dự buổi lễ thành hôn trong buổi chiều ngày hôm nay. Vâng, buổi chiều ngày hôm nay thì một lần nữa, ban tổ chức thay mặt gia đình và đón lời cho cô dâu chú rể. Vâng, tiếp tục chuyển lời và tiếp tục kính mời toàn thể quý khách quý gần xa chúng ta khẩn trương và khẩn trương, vâng, để ổn định chỗ ngồi, để chúc mừng hạnh phúc cho, vâng, chú rể Xuân Phù và cô dâu Mỹ Giang ngày hôm nay. Mbuo muoz-doic gox gox longx mbuo taux naaiv nor zungv deic-bung nor mbuo guai lorz mbuo dorn mingh nziaauc mbuo taux ndaangc nyei mbuo gunv buoz biauv lorz norm dorn cuotv longx. Lorz daaih lorz nzoih mienh doic daaih bieqc mingh lorz mbuo cuotv longx daaih mbuo longx nzoih taux ih ndau jiv jaax. Ziouc zungv taux nzengc nor se jiex tin zong nor zungv taux mbuo longx nzoih mbuo doic gox longx mbuo lamh cuotv laangc. Mbuo nor mbuo muoz-doic mbuo dorh jouv dorh kouv deix mbuo longx nzoih heuc jienv mbuo nyei kaeqv, zungv bieqc lorz bieqc dorn mingh bieqc biauv lorz dorn cuotv longx. Ziouc dongh se taux nzengc mbuo longx nzoih yaac zuqc bieqc nor mbuo longx nzoih mbuo nyei kaeqv mbuo taux nor mbuo longx nzoih heuc bieqc biauv lorz dorn cuotv longx daaih mbuo hoqc ih dauh jiv jaax. Ninh mbuo maengx domh mienh ninh mbuo zungv ganh mienh hnoi nzueic, ih hnoi ziouc longx jiex hnangv nor mbuo lomh nzoih taux naaiv mbuo lomh nzoih. Zengx duqv mbuo nyei thời gian, zengx duqv ninh mbuo nyei maengx domh mienh ziangh hoc nzueic jiex daaih mbuo lomh nzoih lorz dongh cuotv lorz daaih hoqc wuov daaih juv jaax mbuo laangh duqv zuqv laangh. Sau mbuo doqc jienv jauv gingx meih, bạn bè thân hữu gần xa, các bạn nam thanh nữ tú, chúng ta tạm dừng chén rượu. Vâng, tạm dừng những cái lời chúng ta tâm sự để chứng kiến buổi lễ thành hôn, chứng kiến hôm nay, vâng, bên nhà gái để chính thức giao dâu cho, vâng, bên nhà trai thì chúng ta để chứng kiến những cái thời gian, những cái, vâng, hạnh phúc nhất trong buổi chiều ngày hôm nay. Alo. Zungv nduov thay mặt gia đình nor se mbuo lomh nzoih muoz-doic gu'nyuoz mbuo lomh nzoih mbuo fatv daaih hoc jaax nor, da'yietv nor mbuo maengx domh mienh mbuo zungv nduov lorz duqv maaih nzueic hnyangx longx. Da'nyeic nyei nor zungv bangc mbuo dauh jiv lorz duqv muoz-doic daaih cingv taux mbuo muoz-doic mbuo lomh nzoih mbuo fatv daaih hoc jaax nor se zungv dorh duqv mbuo muoz-doic mbuo lomh nzoih yiem mbuo fatv gauh bun maaih ndortv duqv njunc gauh mbiaangc zungv mbuo zungv guangc gong guangc ziangh hoc daaih hoc i dauh jiv jaax se laengz zingh mbuo muoz-doic. Yiem naaiv zungv ninh mbuo buonc mienh buonc seix, i dauh jiv buonc mienh buonc seix, i maengx domh mienh zungv daaih cingx jaa maaih maaiz, maiv haih nduov taaih ndueic, zungv laengz zingh mbuo muoz-doic yiem mbuo fatv. Se mbuo daaih taux naaiv mbuo lomh nzoih guangc gong guangc ziangh hoc, hoc i dauh jiv jaax ninh mbuo zungv maaih norm hnoi, maaih norm ziangh hoc nzueic jiex nor se taux naaiv ziangh hoc nor se mbuo bieqc taux jaa-dingh mbuo zungv hoc jiv jaax se mbuo nyuoqc ndauv guangc norm gong guangc norm ziangh hoc daaih hoc jienv nyei jaax nor se mbuo hoc hnoi buatc i dauh jiv buonc mienh buonc seix, mbuo gu'nyuoz mbuo yiem mbuo fatv mbuo zungv daaih guangc gong daaih hoc jaax mbuo zungv haih maaih norm zingh ndapv taux mbuo jaa-dingh dapv ziouc taux mbuo i maengx domh mienh nyei zingh naaic mbuo maiv haih la'kuqv. Sau đây bắt đầu trước chân dọc trong đó đến toàn thể vị khách quý gần xa. Vâng, những giờ phút đẹp nhất, những giây phút đẹp nhất thì chúng ta đã đến rồi. Vâng. Một năm thì bắt đầu từ mùa xuân, vâng, tình yêu thì bắt đầu từ tuổi trẻ. Vâng, những tuổi trẻ của Xuân Phù và cô dâu, vâng, Mỹ Giao ngày hôm nay, vâng, những ngày lành tháng tốt, chọn những ngày lành tháng tốt, giờ đẹp nhất, giây phút đẹp nhất thì cũng được sự hiện diện của toàn thể quý khách quý gần xa, vâng, được sự nhiệt tình toàn thể quý khách quý gần xa, vâng, đã trở về hội trường Quế để dự buổi lễ thành hôn cho chú rể Xuân Phù và cô dâu Mỹ Giao ngày hôm nay. Vâng, sau đây ban tổ chức, vâng, xin được thông báo đến toàn thể quý khách quý gần xa, buổi lễ thành hôn của, vâng, chú rể Xuân Phù và cô dâu Mỹ Giao ngày hôm nay chính thức được bắt đầu. Vâng, xin, vâng, xin cảm ơn. Vâng, xin mời cho một tràng vỗ tay thật lớn để cổ vũ buổi lễ thành hôn cho cô dâu chú rể ngày hôm nay. Zungv laengz zingh. cingx bun mbuo daic. Se da'yietv mbuo zungv ndau ninh mbuo maengx cing-jaa, ninh mbuo zungv lorz duqv haaix nzunc nyaanh longx daaih houc norm jaax nor se cingv taux mbuo daic gorngv faqv daaih houc jaax. Mbuo zungv mbuo daic daaih guangc gong nor se laengz zingh mbuo daic, ninh mbuo dorn jouv caux sic jouv ninh mbuo zungv laengz zingh joux mbuo daic. Se mbuo dorn jouv caux sic jouv mbuo mingh maengx daaih mienh zungv maaih joux waac laengz zingh mbuo daic. Mbuo daic yiem go yiem fatv, gox-gox lunx-lunx, daaih houc yie mbuo, yie mbuo jaax, yie mbuo caux yie mbuo naaic nyungc, yie mbuo duqv mbuo daic zingh. Weic dauh mbuo daic guangc cuotv jaax-zinh zon, daaih caux yie mbuo naaic nyungc. Mbuo daic zingh se hnangv jiem hnangv kuv nor, maiv la'kuqv. Yietc kaaix mbuo daic maanc nziaauc duqv huaang, caux yie mbuo nziaauc hnoi. Yie zungv maiv haih gorngv mbuo daic haaix hnangv. Zungv laengz zingh ninh mbuo dorn jouv, se ninh mbuo zungv mbuo cingv taux mbuo muoz-doic daaih houc norm jaax nor se mienh gorngv mv baac duqv nzaih, mv baac duqv zaangv zuqc naaic mbuo daic hnyouv ndaauv, maaih nduov daaih houc ih norm jiex jaax daaih nduov guangc gong nor se ninh mbuo dorn jouv ninh mbuo zungv laengz zingh taux mbuo muoz-doic daaih houc ninh mbuo dorn jouv bung, da'nyeic nyei sic jouv ninh mbuo zungv maaih ziex joux waac laengz zingh taux mbuo muoz-doic, maaih deix muoz-doic daaih tengx fungx qien fungx ceqv, maaih deix mbuo aengx zipv qien zipv ceqv mv baac nor se mbuo mienh gorngv dorn jouv laengz zingh, sic jouv zungv laengz zingh nor se dorh duqv mbuo muoz-doic daaih houc jaax nor se cingv taux mbuo sic jouv bung ziex joux waac daaih laengz zingh mbuo muoz-doic. Laengz zingh mbuo muoz-doic. Da'bangc naaic, jiem, jiem, la'diem gitv siang. Faaux. Nor nziex kungx nyei hnangv yie. Zungv laengz zingh mbuo sic jouv, se mbuo kaaix muoz-doic mbuo zungv mbuo dorh duqv muoz-doic mbuo fatv, mbuo zungv bangc mbuo nyei hungh fuqv hnoi, guangc gong guangc qouc daaih fungx qien fungx ceqv fungx taux naaiv bieqc taux ninh mbuo jaa-dingh nyei biauv nor se mbuo zungv muoz-doic dorh duqv daaih sieqv daaih jiu jienv ninh mbuo dorn jouv bung, yiem naaiv zungv mingh nor zungv ninh mbuo nyei nduov siang-hmuangx, yiem mbuo sic jouv zungv fungx daaih sieqv bieqc taux dorn jouv bung nor zungv daaih ninh mbuo nyei siang-hmuangx. Sic jouv ninh mbuo zungv maaih nduov duqv daaih siang-laangh nor se i maengx mbuo hneiv nor zungv dorh mbuo muoz-doic daaih houc jaax nor se taux naaiv nzaih zapv mbuo zungv mangc muoz-doic naaiv nziaauc hnoi, lungh duqv lungh hnoi zungv houc jienv jaax, zungv nduov lorz duqv naaiv jauv naaiv nzueic nor se mangc muoz-doic naaiv nziouv naaiv maanc nziaauc deix. Nyei kuh mbu'zangv mun.